Ассалому алейкум баршаңызға. Пиксофт компаниясына алғысымды айтқым келіп отыр. Осы 5-6 жылдың ішінде біз 50-ден астам сайт жасап шықтық. Үлкен өндіріс орындарына, Insar Line Go, To Travel транспорттық компаниясы, тағы басқа да үлкен-үлкен компанияларға, оның ішінде жаңағындай тағы да эстрада жұлдыздарына, Бағлан Абдраимов ағамыз сияқты, Жігіттер квартеті сияқты бір керемет сайттар, дизайндар жасадық. Бұл енді Пиксофт компаниясы өте жаңағындай ішінде білікті мамандар бар, өте көп ішінде жұмыс жасайтын адамдары бар, өте тиянақты, уақытылы жасап береді. Артық жаңағындай біз сол сайтқа бір 1000-2000 адам кіргіздік, ешқандай былай зависать етіп басқа да нәрселері болған жоқ, өте сапалы. Үлкен алғысымды айтамын.